Tuzaan ka rel dingmi Baibal ca ka rel dingmi cu Thessalon kuatkhat a ngan panga a hme 12 in 22 tiang. U le nau hna, Pathian nih nanmah rawitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i riam niahmah tein khuasa u. U le nau hna, a tha a thumi kha chimhring hna u. A ral a chiami kha ralṭhatnak pe hna u. Thazaang a dermi kha bawm hna u. Pakhat le pakhat lungsau thinfawi in um u. Ṭhatlonak kha ahohmanh nih ṭhatlonak in lehrul hlah u, sihmanhsehlaw pakhat le pakhat cungah siseh, mi vialte cungah siseh, ṭhatnak tuahtu kha i tinh u. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Thiang Thlarau kha dawn hlah u. Phungchim kha zeirel loin um hlah u. Zeizong vialte kha hneksak dih hna u. A ṭhami kha i chiah u, a chiah u law thil ṭhalo paohpaoh kha hrial hna u. Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh. Amen.